وزدنا فهما وعقلا وأدبا. اللهم أحينا بحياة العلماء. اللهم أحينا بحياة العلماء. اللهم أحينا بحياة العلماء وأمتنا بموت الشهداء برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Nok belako ke weh? 12, 12 ni nok teruk ke guano, Yang? Memang nah. Cubo wi make tu ke, Yang. Make ahli yo banyok sikik. Panah ngan ahli yo. Cubo cari ahli yo ipok ni sikik. Dah. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى لنبيه عليه الصلاة والسلام. Telah firman oleh Allahu Ta'ala. Allah Ta'ala firman, لنبيه, bagi nabinyo, Nabi Allah, عليه الصلاة والسلام, ke atah Nabi tu selawat, yakni rahmat dan kesejahteraan. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala kato bagi Nabi tu nak, ولا تقولن لشيء, dan jangan berkatalah engkau, dan sesungguh jangan berkatalah engkau Muhammad, لشيء, bagi sesuatu. Ha, jangan engkau duk kato bagi sesuatu, إني فاعل ذلك غدا. Sesungguh memperbuatlah oleh aku, ذلك, akan demikian itu, demikian الشيء, غدا, pada besok hari. Ha, jangan mu duk katolah kato engkau tu memperbuat akan sesuatu besok hari. Ha, ni kalu kito kato esok, nah, maso yang keduo kami yang buat ataupun aku yang buat, makno kato ketiko ni kito masuk dale tulul amal. Panjangkan ange-ange. Mako panjang ange-ange satu perkaro yang dicelokan oleh syarak dan dicelokan oleh ulama-ulama tasawuf. Ha, kemudian kalu kito kato esok ku hidup, insya-Allah, demo temu hidup esok, insya-Allah, kito kait dengan insya-Allah. Ataupun kito kait kato إن علم الله. Jika mengetahui Allah Ta'ala kato ku hidup, maka hidup. Ha, makno kato ketiko ni, jangan kito panjangkan ange-ange. Adopun kito tahu maso keduo kito hidup insya-Allah, ataupun nafah keduo kami hidup insya-Allah, ataupun besok hari kami hidup insya-Allah. Sebab tu dalil bagi Tuhe kato bagi Nabi ni, jangan kamu panjangkan ange-ange waktu itu. قال الله تعالى لنبيه, yakni dalil Allah Ta'ala kato ke Nabi, firman ke Nabi, jangan panjangkan ange-ange. Tengok dah. ولا تقولن لشيء, dan sesungguh jangan engkau berkata, ya Muhammad, لشيء, bagi sesuatu perkara ni, إني فاعل ذلك غدا. Ha tu, إني فاعل tu dalil kato panjangkan ange-ange. Ha, kalu kito tak ado kait dengan insya, kito tak ado kait dengan masyiah, ataupun tak ado kait dengan ilmillah, mako termasuk di dale tulul amali. Ha, sebab tu dio kato, إني فاعل ذلك غدا, sesungguh aku ni فاعل, aku memperbuat akan demikian itu, ذلك الشيء tu, غدا, pada besok hari. Ha, kalu kito kato aku, Nabi ko, Tuhe lare. Jangan mu duk kato, Muhammad kato mung perbuat, akan perbuat demikian itu sesuatu pada besok hari. Ha, deh. Tidak memperbuat jika nah sesungguh aku memperbuat demikian tu, melainkan tak buat tu, إلا أن يشاء الله. Melainkan bahaso kano oleh Allahu Ta'ala akan demikian itu, tak apolah. Kalu kait dengan insya-Allah ataupun أن يشاء الله, itu tak termasuk dale tulul amal. Ha, nah, Tuhe lare. Ha, Tuhe celo, Tuhe maroh, dan Tuhe sat ni tu tak wi Nabi kato belagu tu. Kalu Nabi kato, إني فاعل ذلك غدا, tu masuk dale panjang ange. Ha, sebab tu kalu kito nok buat apo esok, mu hidup dok ni? Esok insya-Allah. Ha, mu esok ni mu hidup dok ni? إن علم الله. Nah, jika mengetahui Allah Ta'ala مشيئتي, hidup aku, masalah معيشتي, hidup aku, ataupun حياتي. Kito kait dengan إن علم الله. Hok tu tak masuk dale panjang ange. وضد هذا الأمل فيما قال العلماء النية المحمودة. وضد هذا الأمل, dan bermula ini lawan ni bagi panjangkan ange-ange. Ha, ini lawan ni. Ha, dan bermula lawan ni bagi ini panjangkan ange-ange ni. Tu dalil kato وضد هذا الأمل أي أمل الخاصة, yakni panjang ange-ange bagi orang yang lebih-lebih. Ha, كائن وثابت, sabitlah lawan ni bagi ini panjang ange bagi orang yang lebih. فيما، كائن فيما, adolah iyo pado barang. Barang mano? Qalal ulama, ai qalahul ulama. Pado barang, yakni pado perkataan. Murad ngan ma ai minal qauli. Pado perkataan, qala ai qalahul ulama, yang berkatolah akan dio oleh ulama. Ha, ulama kato nah, ha, maqulul qauli bagi qala. An-niyatul mahmudatu, bermulo niat yang dipuji akan dio pado syarak. Niat hok dipuji. Ha, niat hok yang dipujo, niat hok yang dipelebihi, niat yang dimuliai oleh nah syarak lagu mano wi? An-niyatul mahmudah. Wa innama qalu, dan sesungguh berkato mereko itu al-ulama. Ha, kato, dzalika, akan demikian itu. Ha, demikian mano? An-niyata al-mahmudata diddal amali. Niat yang dipuji itu pado melawan ni panjang ange-ange. Ha, niat yang molek, niat yang comel, kito silakan perkaro yang dipuji pado syarak, ini satu perkaro yang melawan ni panjang ange-ange. Kato mereko itu zalika ala darbin minal ittisa'i, di atas satu bagai, satu mace, makno ala darbin dale, ai ala nau'in, di atas satu bagai, minal ittisa', daripado luah meluasi. Makno kito niat yang terbaik, ini niat yang dipuji ataupun dipujokan oleh syarak, ini satu lawan ni bagi panjangkan ange-ange. Mako niat ni mereko katonyo satu bagai daripado perkaro yang luah meluasi. Makno tu perkaro ni tak dok tersekat ado perkaro, gawa satu nau', satu mace daripado suatu perkaro diluah-luasikan oleh ulama. Kato ado tengok. Li'annan nawiya, kerano apo buleh kato niat yang terpuji dikatokan satu bagai daripado meluah-luasi. Apo makno meluah-luasi? Yakni diperharuhkan oleh ulama. Itu makno minal ittisa', yakni daripado perkaro yang dimeluah-luasi. Apo perkaro yang dimeluah-luasi? Perkaro yang dipeluah, yakni perkaro yang diperharuhkan oleh syarak dan ulama. Ha, kalu kito niat lagu ni, syarak kato haruh. Syarak kato buleh, tak termasuk dale panjang ange lagu mano? Li'annan nawiya, kerano bahawaso seore yang meniat. Seore tu nawiya tu seore lah, seore yang meniat, seore yang menyila, seore yang kosak dale hati kito nah. Nawiya tu, li'annan nawiya, seore yang meniat, niat bin niyatil mahmudati, dengan niat yang terbaik ataupun niat yang dipujikan dio. Ha, niat yang diperpuji, niat yang gawa, niat terpuji, iaitu seore niat pado amal dan pulo pado gapo dio, pado ibadat masing hari, ha, masing bagi kuat dah, nok pun gawa, ha, nok gapo, mencomel dan koho dah, bertamboh amal kok baik, ha, gi kok baik, kok tamboh baik, ha, tu. Bos itu, ha, niat baik mano? Ha, tulih bahaso Jawi. Niat terpuji, iaitu seore niat pado amal dan ibadat masing hari dan maso begie nah, masing hari masing kuat, masing hari masing kok comel amale, pah tu niat kok comel, hari ni buleh baco Quran setengoh juz, esok nok wi lebih pado setengoh juz, hari ni buleh jago sunat, esok nok buleh jago sunat, nok jago kapik waktu, yo niat kok molek, kok molek, kok molek. Mako seore yang niat dengan perkaro yang dipuji ni, yakunu, adolah iyo, iyo an-nawi bin niyatil mahmudah. Seore yang niat dengan perkaro yang terpuji ataupun niat yang dipuji ni, mumtani'an, tertegohlah iyo, menegohlah iyo, iyo an-nawi, menegoh minal amali, ai min tulil amali. Niat yang terbaik, niat yang terpuji, ini ore panggil satu nau', satu caro, satu perkaro yang membawa kepado seore dapat buleh tolok daripado panjang ange-ange. Misalnyo dah, hari ni kito semaye dah sunat, kapik waktu. Lo ni kito dah wak duo belum zuhur, duo lepah zuhur. Esok ku niat nok wak pak belum zuhur, nok wak pak lepah zuhur. Nok wak qabliyah tu hok muakkadah, ghairu muakkadah. Niat yo, nok wi kok comel, le amale, le ibadat, le baco Quran, le ngaji. Hari ni ku ngapa mate, esok ku nok ngapa lebih pado hari ni. Hari ni aku zikir 100, esok lebih pado 100. Niat yang terbaik, niat yang tercomel, niat terpuji, ini satu perkaro yang menegoh daripado an-nawi tu, daripado panjangkan ange-ange. Ha, niat baik tak apo, tak masuk le panjang. Ni kini kito dah wak, misalnyo kito nok tido tagi, kepaling lek kani. Paling lek kani noh. Hari ni ku baco Quran doh. Bal buleh duo pipi, esok ku nok buleh tigo pipi. Hari ni ku ngapa doh, esok nok ngapa lebih pado hari ni. Hari ni ku buleh jago sunat doh, ku nok jago sunat kapik waktu, nok wi lebih pado sedio. Hari ni ku semaye tak khusyuk, esok ku nok wi khusyuk. Mako niat yang terbaik, yang terpuji ni termasuk di dale kato qisarul amal, tak termasuk dale panjangkan ange-ange. Menegahkan seore yang niat tu daripado panjang ange-ange. Ha, tengok tu. Fahadha, mako bermulo ini. Ini gapo dale? Ai alladhi zakarnahu. Ha, ialah perkataan yang telah menyebut oleh kami saat itu daripada perkataan ulama kata fima qalahul ulama an-niyatul mahmudah ialah satu perkara diddu hazal amal. Ialah mengelawan ni akan panjang ange ni. Ha, deh. Fahaza allazi zakarnahu hukmul amali. Ini nak menetapkan cita-citanya. Ha, ini satu hukum nak menetap. Ha, hukum nak meneguh akan panjang ange-ange ataupun ange dia nak menetap, dia nak meneguh. Ha, lagu ni tak salah. Adapun kita tak esok nung jale, gapo harus jale majak orang panggil. Hukmul amal ialah hukum nak menetap akan ange-ange. Ha, bukan kata nak panjang ange-ange. Kalau panjang ange esok mu hidup dak? Hidup. Ha, lusa mu hidup, hidup. Nafas dua tagi mu hidup, hidup. Tapi tak ada kait dengan insya Allah. Hok tu panjang ange-ange. Tapi kalau kita temu hidup esok ke nak? Esok aku boleh hidup. Aku nak banyak amalan lagi. Aku baca Quran sela, aku nak boleh dua la. Kalau aku ngapa semata, nak ngapa dua mata. Kalau aku murajaah kitab sebuah, aku nak kitab kan, nak murajaah sapa dua buah. Hok ni orang panggil menolakkan panjang ange-ange. Ha, cita-cita molek. Lepas tu kita paling lek kiri, gapo hok kita wak jahat hari ni. Ku tak moh wak roh esok, hok ku wak jahat hari ni, ku duk kato ko ore, duk kecek hok ore, kecek sio-sio. Aku tak moh roh esok, nok sekat roh bendo tu tak moh roh. Ha, ni ore panggil satu nau' daripada niat yang terpuji. Wan niyatul mahmudatu, dan bermula niat yang dipujikan oleh ulama dan syarak ni. Ha, dah. Kainun wa hasilun. Itu kita pakai iza zaraf jadi khabar bagi wan niyatul mahmudah. Wan niyatul mahmudatu, dan bermula niat yang dipuji ni, hasilatun wa sabitatun. Hasilah ia dan sabit ia, id qad massatil hajatu ilaiha. Pada ketika dan waktu, qad massatil hajah, sesungguh menyentuhi dan berkenai, ha, mengenai dan tersentuh, al-hajatu, oleh keperluan dan hajat, ilaiha, kepadanya, kepada an-niyatil mahmudah. Jadi nok royak niat yang molek ni, niat yang comel ni, maka ini orang panggil tersentuhlah oleh hajat kita kepadanya. Makna ni satu perkara yang perlu. Satu perkara yang dipuji ni, satu perkara yang dihajati ni, satu perkara pasti kita kena sentuhi. Gapo? Niat yang terbaik, niat yang dipuji oleh syarak dan diperhalus oleh syarak dan diharuskan oleh ulama, niat lagu ni orang panggil perlulah berhajat ataupun menyentuh oleh keperluan dan hajat kita kepadanya. Dah, sokpo kita hari ni niat baik dah, esok nak wi baik lagi. Kini boleh semaye, esok nak boleh semaye kalau umur ada. Ha, niat baik. Kini boleh ngaji, esok nak boleh ngaji lebih pada hari ni. Niat kita tu mati tak mati di tangan Allah. Esok boleh ngaji, insya Allah aku nak ngaji lebih kuat pada hari ni. Hari ni aku boleh beramal, nak beramal lebih kuat pada ni. Kalau ku wak maksiat aku tak seh wak dah, nak tinggal dah benda tu. Maka niat yang baik ni, orang panggil sentuhlah hajat kita kepadanya, keperluan kita berhajat dan perlu kepadanya. Lagi pula, wa ila ma'rifatiha, ha, berhajat kepadanya. Makna menyentuh oleh hajat kepadanya pada an-niyatil khalisah. Wa ila ma'rifatiha, dan pula sentuh oleh hajat nok kepadanya, dan sentuh oleh hajat ila ma'rifatiha, kepada nak mengenali akan dia, akan an-niyatil khalisah dan an-niyatil mahmudah. Jadi wa ila ma'rifatiha tu ataf pada ilaiha tu lah. Nok royak kata hajat kita pun berhajat weh, nok weh, perlu weh kepada niat mahmudah. Dan pula nok pula pada apa? Hajat kita seterusnya nok pada mengenalkan dia. Lagu mano he masalah wak amal sat ni tu ataupun niat yang dipuji, maka hajatlah oleh hajat kita dan perlulah oleh sentuh hajat kita, hajat kita bersentuh, yakni nok kenalkan akan dia. Akan mana niat yang baik? Mana niat baik? Niat nok mengaji tambah. Ha, niat nok ngaji wi lamo, niat nok ngaji wi buleh, niat nok wak amal wi sepena, niat nok baca Quran wi kena, maka orang panggil sentuhlah oleh keperluan kita, hajat kita pada nak mengenalkan akan niat yang gapo, yang dipuji itu. Kama yang sentuh oleh hajat kepada mengenal, ma'a annaha, ha, tengok, serta bahawasanya, sesungguh bahawasanya, nyo an-niyata al-mahmudah. Serta bahawasa gapo? Bahawasanya nyo an-niyatal mahmudah ni al-aslu. Itu dikatakan asas, dikatakan pokok. Al-asilu, yang berasal ia, ia niyatul mahmudah. Nok royak kato niyatul mahmudah ni satu perkaro yang pokok bagi kito beramal. Satu pokok, satu humi, satu tunah bagi ore yang beramal pado Allah, yang nok jale kepado Allah, satu pokok, satu tunah, satu humi yang berasal, yang berpokok ia. Nok royak kato seore nok beramal pado Allah, pasti ia keno niat baik. Mako niat baik ni satu tunje, satu pokok, satu humi bagi seorang yang nok beribadat dan nok berjale kepado Allah Subhanahu wa Taala. Qalu, telah berkato mereko itu, ai al-ulama. Kenopo buleh kato kito niat yang terpuji ni, satu pokok yang berasal ia, satu humi yang berasal ia. Kerano ulamo berkato rahimahullahu taala. Berkato nah, fi haddiha. Baco haddiha tu, buke baco fi hiddiha, tok keno. Barih tu saloh, tulih takdok saloh. Namun dio silap, sebab tu perlu pado kito ngaji Arab tu. Kalu kito tok ngaji Arab, dio baco hiddiha, buke hiddi. Hiddi makno taje. Haddi makno takrif, pado sepade dan sakat tu gitu. Qalu, berkato mereko itu, fi haddiha, pado takrif akan dio, pado nok mengena akan dio. Dale fi haddiha, ai fi bayani haddin niyatil mahmudah. Pado takrif, pado sakat dan pado pengenale bagi niat yang dipuji itu, pado nok menyatokan takrif bagi niat yang terpuji lagu mano. Kato mereko itu, al-jami'it tammi, takrif yo. Takrif bagi niat yang khalisah, niat yang dipuji ni. Niat mano? Takrif mano? Takrif bagi niat yang dipuji oleh syarak ni, al-jami'i. Al-jami'i, takrif yang menghimpun ia, ia takrif. Takrif tu, satu takrif, satu pengenalan bagi niat yang dipuji tu yang duk mengupuli. At-tammi, yang sempurno. Serupo takrif insan tu lah. Takrif insan, sebut insan hayawanun. Mako sempurno, binate semuo masuk dale tu. Mengkumpulkan afrad-afrad bagi takrif masuk dale takrif. Mano? Kito katonyo nah, Furqan. Dikatokan insan, lagi pulo Irham dikatokan insan, mi bumbek dikatokan insan, masuk dale takrif. Ni ore panggil satu takrif yang mengumpul, yang menghimpun afrad takrif. Sebut kato niat yang mahmudah termasuk dale takrif ni, at-tammi, yang sempurno. Lagu mano tengok. Berkato mereko itu, pado takrif bagi niat yang mahmudah, maqulul qauli. Innan niyata. Keno baco inna tu. Sebab lafaz inna musyaddadah jatuh selepah daripado maddatil qauli. Tu kaedah nahu buh lalu doh. Tiap-tiap lafaz inna musyaddadah ko, mukhaffafah ko, jatuh selepah daripado maddatil qaul ataupun selepah pado maddatil hikayah, kiro keno baco inna. Doh. Kemudie kato mereko itu maqulul qaul, tepak berkato, tengok weh. Innan niyatas sahihatal mahmudata. Sesungguh bahwasanyo, hanyo sungguh bahwasanyo, an-niyata, niat silarang kosad hati ni. Bagi kito semaye, mano niat? Sahajo aku semaye. Tu niat tu. Sebab tu lah semaye kito keno ado kosad, keno ado ta'arrud, keno ado ta'ayyun kalu semaye fardu. Kalu takdok tigo perkaro niat ni, makno maye kosad, maye zuhur kito, maye fardu kito tok soh, tok paka, tok sempurno. Ulamo kato tok sempurno. Dale semaye kito keno ado kosad, mano? Sahajo aku. Tu kosad. Lepah tu, ta'arrud, melete. Sahajo ku semaye fardu. Fardu tu ore panggil ta'arrud. Lepah tu ta'yin pulo. Isyo. Tu ore panggil ta'ayyun. Ore panggil kosad, ta'ayyun, gapo? Kosad, ta'arrud, ta'ayyun. Keno ado lah niat sore tu tigo perkaro ni baru nok soh semaye yo. Lepah ni ore panggil niat ni, makno kito kosad. Kito sila, kito niat, kito tergambar dale hati ko. As-sahihata, yang sahih, iyo niat. Niat yang betul. Niat yang sempurno, niat yang segar. Tu makno niat yang sahih, niat yang sempurno, niat yang gapo yang kito tersegar. Al-mahmudata, yang dipuji akan dio, akan niat. Niat tu dipujikan oleh syarak. Syarak puji kalu niat mano. Aku baco Quran hari ni setengoh juz, esok nok wi buleh setengoh juz lebih. Kini ku semaye sunat kapek waktu, aku de, esok nok wi de lebih pado ni lagi. Tu niat lagu ni, sila lagu ni, kosad lagu ni, dipuji dan sahihah. Syarak kiro kato sempurno, syarak kiro kato, oh, paka weh, sempurno weh, segar weh niat baik ni, lagi pulo dipuji. Ha, lagu mano? Niat yang sahihah al-mahmudah, khabar inna. Iradatu akhzi amalin. Ha, ni. Kehendaki oleh seorang itu. Idafah masdar kepada maf'ul. Iradatu akhzi amalin. Menghendaki oleh seorang. Ore panggil iradah ni min idafatil masdar ilal maf'uli. Salah satu iradatu akhzi amalin, ai iradatuka akhza amalin. Menghendaki oleh seorang engkau akhza amalin, nok mengambilkan satu amale, nok mengerjakan satu amale, nok membuatkan satu amale. Ha, dio kehendok nok mengambil amale, nok buatkan amale, nok kerjo amale. Amale mano? Mubtada'in bihi. Ha, yo nok mengambilkan amale, amale mano sifat? Mubtada'in bihi, yang dipermulai dengan dio, dengan amal. Ha, tu kehendok ke seore nok mengambilkan amale, amale yang dimulai dengan dio dengan amal. Ha, doh. Bilo dio kehendok ke nok ambik amale yang dipermulai dengan dio? Qabla sairil a'mali, sebelum daripada sekalian amale-amale dio. Jadi yo kosak. Ha, misalnyo yo nok masuk semaye, yo nok takbir semaye, mako dio kehendok ke nok mengambil amale yang dipermulakan dio, ha, dipermulai dengan dio dengan amale, sebelum daripada dio nok ambik semuo daripada seluruh amale-amale dio, mako dio kehendok ke dengan amale dipermulai, belum daripada semua amale-amale, bil hukmi, dengan nok menghukumkan, dengan nok menetapkan, dengan nok menteguhkan, ma'a iradati itmamihi, serto kehendok ke seore tu nok mesempurno akan dio, akan al-amali al-mubtada'i bihi, sempurno amale tu pun, bitafwidi, dengan dio tu menyeroh akan kerjo amale yo kepada Allah, wal istisna'i, dan istisna dengan kato insya-Allah. Misalnyo kito ni nok masuk ngaji la ni, kito niat molek ku nok ngaji la ni. Pah tu ngaji ni kito mengambil doh ni. Kito mengambil satu amale. Hei, ngaji ni ibadat doh. Sebab tu tok guru yang ngajar tak berhenti, buke kato ibadat ke Tuhe, semboh Tuhe ni keno dok sokok palo sokmo di bumi. Buke keno dok sokok sokmo palo di sujud. Ibadat Tuhe ni yo ado หลากหลาย, yo ado banyok pesen, yo ado banyok nam. Kade-kade ibadat dengan kito mengaji. Ngaji ni satu ibadat. Ngaji satu zikrullah, ngaji satu semboh ke Tuhe, satu mengingati ke Tuhe, satu kito mengingati ke Tuhe, ni masuk dale ibadat doh, ha. Pah di hari ni la ni kito niat pado kito masuk ngaji, ku ngaji ni niat apo? Niat ku ngaji doh ku tahu aku nok wak amal. Tu niat kito. Niat molek dok? Molek. Niat sahih, ku ngaji doh, hok ku tahu ku nok wak amal. Apabilo ku wak amal buleh, aku nok royak ko ore. Ha, sebab tu ore panggil dale ngaji kito ni berapo syarat. Ha, tengok ulamo kato doh. Syarat bagi kito ore ngaji, ha, tando doh. Ha, tando. Syarat bagi ta'allum. Ha, syarat ta'allum weh. Syarat bagi kito ngaji ilmu ni gak satu doh. Awwalul ilmi, awal pengajie kito gapo dio? Awal pengaji. As-sumtu, tando puok-puok mano lagi tulih pondok. Yang keduo, gapo dio? Saniyan, doh gapo dio? Doh as-sani al-hifdhu. Mulo-mulo kito mengaji, lagi pulo yang keduo, kito istima', istima', istima'. Ha, tutuk ti dengar, be dengar. Ha, tutuk ti dengar. Tando molek foto okey. Tutuk ti dengar. Ha, be dengar. Yang ketigo, al-hifdhu. Tando molek. Ni caro ore ngaji nok buleh. Hafal. Mate-mate. Ha, dan ayat-ayat. Doh, ikutlah ngapa mate-mate. Yang keempatnyo, al-amalu. Beramal dengan ilmu hok kito dapat. Beramal dengan ilmu kito dapat. Ha, ilmu kito dapat. Kito beramal. Ha, tando molek. Kito tando di pondok. Yang kelimo, an-nasyru. Ha, nasyru. Apo nasyru? Sebar. Ha, deh. Sebar ilmu hok kito ngaji tu lah weh. Sebar ilmu kito ngaji tu, pah ngaji amal siap doh kito sebar. Ini salah satu daripado apo? Daripado ilmu hok kito mengaji doh kito sebar. Ha, tengok. Puok ngaji kalu jago limo syarat ni, puok ni ngaji buleh. Ha, jago. Kemudie ore yang beramal niat yo molek. Pah tu bagi puok ngaji pun yo niat molek. Niat kato mulo-mulo sekali yo ngaji ni syartu ta'allum, syarat bagi nok mendapatikan ilmu. Mulo-mulo sekali awwalul ilmi as-sumtu. Die, jange dok kato apo. Die lah. Ha, ni ore tak de ngaja apo, yo duk bahah gitu doh, bahah gini, kato kok tu, kato kok ni, tue tak dok panda apo lagi. Denga dulu, die dulu, denga apo yang tok guru suruh. Yang keduo, al-istima'u, al-istima'u. Apo? Be denga, tutup denga tok guru oyak. Denga palo teloh denga oyak. Royak gapo kito denga tu, jange duk gaduh bete, jange duk gaduh gale. Yang ketigo, kito ngaji doh, kito die doh, kito denga doh. Al-hifdhu. Apobilo kito denga doh, kito hafal lah. Denga apo yang kito ngaji, kito hafal. Ha, mate ni, sepotong mate, ha, kito ngapa. Lagi pulo hadis, satu hadis kito raso penting weh, hadis ni innamal a'malu bin, kito hafal. Hadis ni penting weh, min husni islamil mar'i, oi, penting, tarku ma la ya'ni, kito hafal. Lepah pado kito hafal, kito ngaji, kito hafal, kito denga, summal amalu, kemudie kito beramal dengan ilmu yang kito dapat. Yang kelimo, lepah pado kito dapat ilmu, dapat hafal, dapat wak amal, an-nasyru, kito menyeba dan kito royak ko ore. Ha, ni ore panggil satu perkaro yang penting bagi ilmu. Ha, deh. Mako sining kito menganok amale yang dimulo dengan dio sebelum daripado sekelie amale kito nok masuk kito dengan menghukum, dengan kanok kito mesempurnokan amalan yang dimasuki, yang dimula dengan dio. Ha, dengan kito menyerohkan amalan kito itu pado Allah. Kito wak doh sepo ni, kito mai Isyo doh ni. Kito niat molek, ya Isyo aku male ni, aku nok wi khusyuk. Aku nok semaye wi sepenuh lebih pado maring. Maring ku mai Isyo tu duk tak kosong, duk napok bendo tu, duk sila kok tu, sila kok ni. Hari ni ku nok percome. Pah tu aku nok menyudoh, aku nok menghukum, serto aku nok mesempurno amale aku wak ni. Tapi aku nok mesempurno, aku hukum dengan sempurno apo? Tapi aku seroh pado Tuhe. Buke kato aku buleh mesudoh, Allah Taala tu menyudoh. Tapi ku wak amal nok wi sepenuh, lagi pulo aku saat ni tu hukum dengan kesempurnaan amale, dengan aku menyeroh kepado Allah, dan insya Allah aku istisna dengan Allah, insya Allah kalu Tuhe wi sepenuh, sepenuh lah. Ha, sebab tu lah kato, wa ufawwidhu amri ilallah. Dan aku menyerahkan urusan aku dan kerjaan aku itu aku serah ilallah, kepado Allahu Taala. Dah, aku serah pado Allah Taala lah. Kerjaan aku, aku wak doh, hok aku semaye saat ni, aku harap-harapnyo Tuhe terimo, aku harap-harapnyo Tuhe bagi sawabun wa ajrun indallah, aku harapnyo balasan dan pulo pahalo di sisi Allah, bikat tu. Fa in qila, mako jiko dikatokan, ai fi su'ali, pado tanyo ku lagi kato musannif. Falima jazal hukmu fil ibtida' wa wajabat tafwidu wal istisna fil itmami. Ha, tengok. Jadi ado ore tanyo musannif, ado ore menyoal musannif, tengok weh. Oh. Oi. Fa in qila, mako jiko dikatokan pado menanyo akan daku Zaidi. Hei. Tengok lah di. Mitok tuak anyok di. Fa in qila, mako jiko dikatokan pado menanyo akan daku, falima, mako kerano apo? Jadi lam tu lam harah jar. Ma tu dio panggil ma istifhamiyah. Asalnyo falima ado alif. Tapi kerano ma istifham, dio gi beripung dengan lam harah jar, mako ketiko ni harus kito hazaf alif istifham tu. Falima, tok molek, tok molek. Namo tok reti kaedoh tu. Falima, mai mano? Asalnyo falima ado alif. Mako kaedoh kito tulih kaedoh tepi puok panda. Falima asal gitu. Pah tu hazafkan alif. Alif ma istifham. Kerano apo? Kerano ma istifham gi berhimpun dan berkumpul dengan lam harah jar. Mako ketiko ni kaedoh kito harus hazafkan alif ma istifham. Weh, Sulaiman. Falima, mako kerano apo? Jazal hukmu, haruslah uleh hukum. Ha, uleh kito menghukum. Ha, deh. Serto gapo? Harus kito menghukum tak aku nok wak amal ni. Ha, tagi ku nok wak amal, tagi ku nok semaye, tagi ku tok ngapa. Kito hukum dengan lagu tu. Hukum-hukum fil ibtida'i, pado permulaannyo. Kito hukum, harus kito menghukum pado permulaan. Tapi wa wajabat tafwidu. Wa wajabat tafwidu, dan wajib kito menyerahkan urusan kerjo, ibadat kito yang kito mengambil, yang kito mengijo, yang kito awak buat saat ni, kito menyerah saat ni kepado Allah. Wal istisna'u, dan pulo kito istisna. Insya Allah lah, kalu Tuhe wi sepenuh, ku semaye tu sapa buleh wi sale. Alhamdulillah, insya Allah. Dan ku serahkan kerjo tu, dan ku istisna fil itmami, pado mesempurno akan dio akan amalan kito ambik. Awal-awal aku nok semaye ni, kito kato kito nok semaye. Ha, piyo maye, aku nok maye. Ha, aku nok semaye. Mulo-mulo kito kato aku nok beramal, aku nok baco Quran, aku nok zikir. Tapi wajib kito tafwid dan kito menyerah dan istisna pado nok sempurno. Awal kijo, kito tak akulah, kito menetap, kito mengkuk, aku nok beramal, aku nok baco Quran, aku nok zikir, aku nok mengaji. Tapi aku serahkan kijo ni kepado Allah, sempurno tak sempurno di sisi Allah. Aku serah kijo ni pado Allah dan istisna, insya-Allah kalu Tuhe wi sempurno. Yuqalu lahu, dikatokan, ai fil jawabi. Ha, dikatokan pado menjawab, kenapo? Dikatokan baginyo, bagi seorang sa'il, seorang yang mengato tu lah dale lahu ai lil qa'il, bagi seorang yang tanyo. Ha, tanyo tu jazahu al-hukmu. Ha, innama jaza al-hukmu fi ibtida'il amali wabtida'i, nah, innama jaza al-hukmu fi ibtida'il amali wat tafwidi wal istisna fi itmamih. Ha, yakni harus kito menghukum pado amalan, permulaan amalan tu kito, tapi yang mesempurnokan amalan kito serah pado Allah, istisna dengan Allah. Yuqalu lahu lil qa'il li faqdil khatari, kerano terluput terlitase dan kebahayaan, fil ibtida'i, pado permulaan amalan kito, pado kelakue amalan. Ha, makno terlitah kito pado nok mengijokan amalan. Ha, terlitah kito pado nok mempermulae amalan tu, hok tu ore panggil tak jadi saloh. Terluput kesalahe pado kito nok mula, aku nok semaye weh. Ha, kito kato aku nok semaye. Aku nok baco Quran, aku nok ngaji. Tapi ngaji ku, semaye ku pun, aku serahlah ke Tuhe, ataupun insya-Allah kalu Tuhe sempurno-sempurno lah, tak saloh aku tu. Ha, luput kesalahe dan kebahayae, gapo dio? Yakni pado permulae bagi amal. Idh huwa, kerano iyo, iyo gapo tengok. Idh huwa, kerano iyo, al-amalu, amale ni, fi hali al-ibtida, pado keadae dan kelakue kito memulai ngan dio ni, laisa, tiado iyo, iyo amal fi halil ibtida ni, bi syai'in mutarakhin, buke sesuatu yang berlambat teh. Ha, buke sesuatu yang berlambat teh anka, daripado engkau. Kito tak, hai, aku nok semaye. Mako kito hukum tagi kito nok semaye. Mako kito hukum tagi kito nok ngaji. Kito hukum tagi kito nok zikir tagi. Mako ini tak jadi gapo, keterlitase. Tak jadi kebahayae, luput kebahayae dan kesilape dale kito nok memulokan amale. Kerano ore panggil mulokan amale, ini bukan satu suatu yang berlambat-lambat teh daripado engkau. Kalu suatu yang kito tak tahu lagi ka date, ataupun bendo ghaib lagi ka date, mako kito hukum dengan menetap, itu ore panggil kito hukum di atas bendo ghaib, ini dikatokan mustahil, ini saloh. Adapun aku nok beramal weh, aku nok semaye weh, aku nok zikir weh, aku nok baco Quran weh, aku nok ngaji, hok ni bukan sesuatu berlambat daripado engkau. Tapi, wali thubutil khatari, dan sabitlah oleh kebahayae dan kesilape dan kesalahe. Tengok weh. Ha, sabit bagi kesalahe dan kesilape fil itmami, pado nok sempurno akan dio, akan amale. Fi itmami, ai itmamil amali, pado nok mensempurno amale tu ore panggil suatu kesalahe, suatu kebahayae. Mina. Nah, kito semaye Isyo ado berapo rakaat? Empat rakaat. Mako dale empat rakaat tu kalu semaye ngan ime tu lebih kure dale 10 minit. Mako tu aku nok semaye ni, mu nok maye, ha, nok maye, nok maye. Mako dale kato kito nok semaye, ini bukan suatu yang berlambat teh daripado kito. Mako kito tahu kito nok semaye, kito menghukum ngan kito semaye. Tapi kito tak dok sakut kato nati wi sale nu aku dah sudoh tak dok. Kito tak dok tambah kato kito lah yang menyudohkan semaye. Daripado semaye rakaat pertamo, rakaat duo, rakaat tigo, rakaat keempat. Hok tu kalu kito menghukum dengan perkaro yang berlambat teh, ini kito hukum di atas bendo ghaib, ini saloh. Ini kebahayae. Adapun kalu kito tahu aku nok masuk semaye, aku nok masuk ngaji, aku nok masuk zikir, ini laisa bi syai'in mutarakhin anka. Ni tak termasuk dale kito hukum bendo ghaib dan perkaro yang berlambat teh. Adapun kito nok menyudoh empat rakaat, nok wi sale, hok tu ore panggil keno seroh kepado Allah. Kito tak tahu celoh-celoh kito semaye tu nok sudoh dok. Kade-kade kito gi reboh ko, kade-kade kito pening-pening palo reboh tung ko, ataupun kito semaye-semaye sat ni, ha, deh, gi masuk tik cicok, ataupun gi keno daroh, ataupun kito tak gi selok batal semaye. Kito tak tahu dengan hujung, dengan kesempurnae bagi amale, ini Allah Taala sajo yang mesempurnonyo. Ya tak? Ha, tu dio. Idh huwa, kerano iyo, iyo al-itmam, ai itmamul amali ni. Yaqa'u, jatuhlah iyo dan berlakulah iyo al-itmam, ai itmamul amali, fi waqtin mutarakhin, Yakni pado waktu berlamate. Sebab tulah kijo kesempurno amale kito, kalu kato kito hukum menetap kito buleh menyudahi, kito tak seroh pado Allah, tak kat denge insya-Allah, ini kito menghukum di atah bendo ghaib. Mako berhukum di atah bendo ghaib, ini la yajuzu, tak buleh. Itu kesalahe yang amat besar, masuk dale panje nge-nge. Qada tu kama dikatonyo, fihi al-khataran. Kat tu dulu. Ha, buka ni pula. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Buka ni pula weh. Walaqad kadzdzaba ashabul hijri al-mursalin wa atainahum ayatina fakanu anha mu'ridin. Ni Allah Ta'ala duk cerito bersangkut pauk denge puok-puok Lut lagi. Kaum Lut sakni Allah Ta'ala balik bumi, faja'alna 'aliyaha safiliha. Kami balik bumi hok belah atah, kami balik gi ke bawoh. Bawoh naik ke atah. Jadi ore panggil kalu ore menani nyo. Ha, palo turun ke bumi, kaki naik ke langit. Ha, deh. Mako Allah Ta'ala membalikkan bumi bagi kaum Lut. Mako sangkut denge cerito-cerito ni dio panggil ayat tu gapo? Ayatus syiddah. Ayat yang tunjuk ki di atah bersangat ketakute dan kelok kasar Allah Ta'ala dan kekerase Allah. Tengok. Walaqad kadzdzaba ashabul hijri, dan hanyo sungguhnyo telah bakik bohong, bakik dusto ashabul hijri, oleh puok-puok al-hijr. Yakni asal al-hijri tu, dio katonyo puok-puok yang bersifat dan puok-puok yang ado di kawase toko batu, di kawase batu-batu. Apo makno ashabul hijri? Yakni kumpule-kumpule yang ado di kawase batu, di tepi batu. Makno nah? Yakni puok-puok dan kumpule yang ado di tepi carok. Gitu. Ashabul hijri, yakni ashabu wadin bainal madinati wasy-Syam wa hum Thamud. Tok molek. Sapo dio ashabul aikah? Itu keno kepado sapo? Ashabul aikah, yakni kumpule-kumpule yang duk mendekati denge gak? Denge Madyan, tepak beranok bagi Nabi Isa alaihissalam, ialah kaum Syu'aib, ialah keno pado kaum Syu'aib. Di situ banyoknyo pokok kayu, bersangat banyok pokok kayu tu dikatokan kumpule-kumpule bagi gapo dio? Ashabu Syu'aib ataupun kaum Syu'aib. Dan pulok puok-puok ni, ashabul hijri ni ialah wadin bainal madinati wasy-Syam. Ialah kumpule mano duk sini? Wa hum Thamudu. Ha, mereko ado di carok-carok yang ado di celoh-celoh Madinah dan celoh-celoh gapo? Syam ni. Ha, ni negeri Syam. Ha, negeri Syam. Ni Madinah. Lek ni Mekah. Ha, kito tahu kito duk jale ni lah. Ha, ni Syam ni. Kemudie carok duk celoh ni. Carok duk celoh ni. Kemudie ashabul hijri, yakni ore-ore dan kumpule-kumpule yang ado di suatu carok, carok yang ado di antaro Madinah dan di antaro Syam. Puok ni puok mano ni? Ini dikatokan kaum Thamud ataupun gapo dio? Daripado puok-puok Thamud. Kumpule Thamud. Nah, Rasul dan pulok Nabi Thamud. Ha, Nabi Lut ialah ado di Jordan, di Urdun, ialah di Laut Mati. Mako puok ni duk mano? Duk di antaro carok-carok yang ado di antaro Madinah dan Syam. Kemudie mendustalah oleh ashabul hijri, ya dusto sapo bakik bang? Al-mursalina, akan segalo rasul-rasul mereko itu. Ha, utuse-utuse mereko itu utuse Allah Ta'ala lah. Ya bakik bang. Ha, bagi puok kaum Thamud, ya bakik kaum Thamud, ya bakik Thamud tu kato buke nabi. Anta lasta nabiyyan, engkau buke nabi, hai Thamud. Wa rasulan, engkau buke rasul. Supo puok Lut katonyo, engkau hai Lut buke nabi, buke rasul. Supo kaum bagi Nabi Muhammad daripado kaum Quraisy, ya kato Nabi Muhammad, anta lasta nabiyyan wa rasul, engkau buke nabi dan utuse Allah. Inilah bakik bohong mereko terhadap nabi-nabi. Ha, deh. Kenapo bakik bohong ashabul hijri al-mursalin? Bitakdzibihim. Sebab puok-puok Thamud ni ya bakik bohong akan rasul-rasul. Bitakdzibihim. Denge bakik dusto mereko itu, mereko itu Thamud, yakni qaumi Thamud. Ya bakik dusto, bakik bohongkan akan mereko itu. Tu makno tu, bitakdzibihim. Denge bakik dusto mereko itu, mereko itu qaumi Thamud, Shalihan, akan Nabi Saleh. Ha, puok Thamud ni dikatokan ore panggil golonge daripado golonge puok-puok bagi Nabi Saleh, dikatokan kaum Thamud. Kaum Lut ore panggil kumpule bagi Lut ialah ashabul aikah. Ha, ni puok-puok yang duk bakik dusto bagi kaum Syu'aib. Ha, adopun puok dok di Madinatu Sadum, hok ni kumpulan bagi kaum Lut. Ha, tengok. Kama di membangkit bohong kaum Samud akan Nabi Saleh kerano, li'annahu, kerano bahwasonyo. Ha, deh. Tukadzibu takdzibun libaqir rusuli. Kerano bahwasonyo, ha, bahaso bagi kaum Samud ni, takdzibun, mendusta mereka itu, libaqir rusuli, akan yang tinggal-tinggal daripada rasul. Jadi, puok kaum Samud dia bakit bohongkan Saleh, Nabi Saleh. Jadi, seolah-olah dia bakit bohong semua daripada rasul-rasul. Supo ni puok Quraisy. Yo tak cayo, puok Abu Jahal, yo tak cayo ke Nabi Muhammad kato nabi dan rasul. Bukan kato dio bakit bohong Nabi Muhammad sore. Seolah tu yo bakit bohong bih nabi-nabi dulu. Nabi Isa pun bukan nabi, Nabi Musa pun bukan nabi, Nabi Ilyas bukan nabi, Nabi Yunus bukan nabi, bukan nabi lah. Sapa tu ado. Kerano apo? Kerano nabi semuo daripado 25 ore ni ala dinin wahid. Di atas ugamo so sajo, ugamo Islam. Pah tu kalu mereko bakit sore mano pado nabi, seolah mereko itu bohong semuo. Bakit bohong semuo nabi. Yo bohong atah Nabi Saleh, seolah zohir membohong, bakit bohong, bakit dusta Nabi Saleh bukan nabi ke rasul. Tapi pada hakikat dia batal, dia bakit bohong semua daripada rasul-rasul. Kerana rasul ni di atas ugamo yang tunggal. Ha, tengok. Lisytirakihim. Kerana apa boleh kata puak-puak Samud, dia bakit bohongkan Saleh, seolah-olah dia bakit bohong semua daripada rasul. Lisytirakihim, kerana berkongsi dan sekutui mereka itu ar-rasul, fil maji'i, pada membawa datang rasul ni, bit tauhid, dengan nak mentauhid akan Allah Subhanahu wa Taala. Kerana puak rasul-rasul ni datang semua daripada Tok Adam, daripada Nabi Nuh, daripada Nabi Saleh, daripada Nabi Ibrahim, daripada Nabi Zulkifli, Nabi Idris, semua puak-puak ni mendatang untuk nak mentauhidkan Allah, nak menyatu Allah, beribadat kepada Tuhan Esa. Sebab tu kalau bohong di atas seorang rasul, seolah-olah mereka bohong semua rasul. Ha, tengok. Wa atainahum, dan telah membuat datang kami. Kami memberikan, kami buat datang. Hum, akan mereka itu, tengok weh. Hum, akan mereka itu, akan Samud. Gapo dia? Ayatina, akan segala ayat-ayat kami. Gapo ayat kami? Yakni tanda-tanda yang tunjuki di atas kekuasaan kami. Gapo ayat kami? Fin naqati, pada seekor unta. Ha, tu ayat tu kami tu setengah daripada ayat-ayat dan mukjizat-mukjizat yang Allah Taala wi kepada Nabi Saleh ialah kena kepada seekor unta. Ha. Nabi kita Tuhan wi mukjizat gapo ni? Quran. Ni mukjizat yang Tuhan wi kepada Nabi ni, mukjizat ni. Perkara yang mencarikkan adab. Sebab puak Quraisy nak betul tak boleh. Nak gi pasal lebih pada Quran tak boleh. Lepas tu mukjizat bagi Nabi Isa boleh berubat orang 10,000 sehari. Tak ada orang boleh bisa macam ni. Nabi Isa bisa tak bisa boleh berubat orang 10 orang dah, 10,000 sehari. Orang yang mati Isa bacakan doa, Ya Hayyu Ya Qayyum, dah, Ya Wahidu Ya Ahadu Ya Samadu. Ya baca doa ni. Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Wahidu Ya Ahadu Ya Samadu Ya Fardu ni. Dia baca doa ni. Nabi Isa apabila dia gi duk tah pala mayat, tah pala kubur, apabila dia baca doa ni, Allah Taala penghidup orang yang mati semula. Kalu puak bala muka putih saja, Nabi Isa gi sapuh itu, hingga putih mereka. Kalu puak mata buta, busa Isa gi sapuh dengan tangan dia, maka hingga mata buta celek kelik semula, cerah peduih pada sedia. Ini mukjizat Nabi Isa dan mukjizat Nabi Saleh ke? Yakni Allah Subhanahu wa Taala wi unta. Ha, muga puak-puak kaum Saleh ni, daripada puak Samud ya teh. Saleh, muga mung duk ngaku kata mung jadi nabi eh, mung jadi rasul. Mano tunjuk ki kata mung jadi nabi dan rasul? Cuba wak tubik unta le toko batu. Ha, ta Nabi Saleh. Saleh ta mung nak tengok sungguh. Ha, ni tu saya kata wa ataina ayatina ni. Ha, mung nak tengok sungguh. Ha, Nabi Saleh pun mik tukak dia katokkan seekor tu dah toko batu, maka pecoh toko batu, tubik unta merah, tubik unta merah. Oh, demo kata Saleh sihir dah ni. Ha, Saleh wak sihir dah ni. Ha, tak percaya dah. Apabila tak percaya, sebab tu Allah Taala marah. Nah. Fakanu anha, maka adalah mereka itu kaum Samud. Kaum Samud, jadi kaum bagi Nabi Saleh. Anha, daripadanya, daripada an-naqah, ataupun daripada ayatina, daripada ayat-ayat kami, tanda-tanda yang tunjuk ki di atas kekuasaan kami pada naqah, pada unta tu. Ha, dah. Mu'ridin. Berpaling mereka itu, tak peduli dia paling, lazim daripada paling, tak peduli, wak tak cakno lah daripada ayat-ayat Kami, yakni uta yang keluar daripada seekor uta, yang keluar daripada tokoh batu yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka tak peduli, mereka tak padu, mereka berpaling daripada ayat Kami. Tu makna mu'ridina, berpalinglah oleh mereka itu daripada ayat Kami. Ha, gapo dia? La yatafakkaruna fiha. Tiada berfikir oleh mereka itu, kaum Tsamud tak fikir, fiha, ai fi ayatina. Ayat yang Kami wi pada Nabi Soleh, yang katokkan tokoh batu tubikkan uta merah, mereka tak fikir, Soleh duk bohong tu, Soleh duk mai sihir tu, tak fikir. Bahkan perkara ni orang panggil orang biasa-biasa tak leh buat lagu ni. Nak katokkan batu, tubikkan uta, supokan Nabi Musa katokkan lauk jadi 12 jale, Nabi Isa boleh peridup orang mati, orang mata buta celek kelik cerah lebih pada dia. Ni orang panggil tak berlaku pada orang-orang kebiasa. Tapi mereka itu tak peduli, tak fikir dengan ayat-ayat Kami, Tuhan kata. Lagi pula puak kaum Samud kedebe tak kedebe ya tara Nabi. Wa kanu, dan adalah mereka itu, puak Samud ni, kaum Samud ni, yanhituna minal jibali buyuta. Tanam mula. Dan telah ada mereka itu, Yusri, dan adalah mereka itu kaum Samud, yanhituna, mengorek oleh mereka itu, korek. Ha, korek tepa, paha. Yanhitunal jibal, mengoreklah oleh mereka itu dan mentepa mereka itu dan mempahat mereka itu, al-jibala, akan segala bukit-bukit. Ha, wak gapo yo korek bukit, yo tepa bukit, yo pahat bukit, buyutan aminina. Buat akan segala rumoh-rumoh mereka yang dapat apa? Yang dapat teraman mereka itu dan sentosa mereka. Kerana puak-puak ni wak rumoh mereka korek bukit. Ha, gi tengok kawase antara Syam dengan antara Madinah. Gi tengok di Urdun. Banyak kan orang panggil sobek bukit. Lo ni kita fikir, Allah, tak ado gamo. Orang besar mano? Tiye potong-potong pocoknyo. Besar dah pocoknyo lagi. Lepas tu di bukit tu lukisan-lukisan. Kadang lukis rupa orang, kadang lukis tu lukis ni. Lepas tu dalam bukit tebuk bukit. Dalam bukit ada ห้องสมุด. Dalam bukit ada มัธยม tempat makan. Dalam bukit ada bilik. Kenapa? Kerana puak ni yo besar. Yo nak wak rumoh tak pade. Kalau wak rumoh yo nak duk nyatok tu tape dah. Kalau wak bek kita ni tape pala mereka. Mereka nak duk nyatok tak leh, kena tidur nak sebab mereka besar. Apabila mereka besar nak wak rumoh macam kita tak leh, dia kena tebuk bukit-bukit. Korek bukit, korek, korek bukit, buatkan rumoh untuk wak bertene, untuk keselamatan sentosa mereka. Cuba gi di Urdun, maka Urdun ada bukit yang dikorek. Ada korek-korek, dalam ada tempat makan, dalam ada tempat minum, dalam ada dengan mat'am, ada tempat dengan matbakh, ada tempat rebus, tempat masak, dalam ada dengan bilik. Kenapa? Mereka besar, mereka kuat, mereka gagah. Sebab tu mereka tak pakai mano, tak dengar mano Nabi Saleh. Saleh kata ni, ni, ni. Mu nak tengok sungguh. Ha, mung Saleh, mung kata mung nabi, anta nabiyyun, anta rasul. Cuba mung kata, katok ni batu ni. Wi tubik uta seko, aku caya kata mung tu nabi. Ha, Saleh katok sungguh batu, tubik uta merah. Mereka kata, oh, bohong. La yatafakkaruna fiha. Ha, ni. Kita tengok di Urdun ada lukisan-lukisan gapo tempat Qabil dan Habil bunuh di antara Qabil dengan Habil, ada satu gua situ. Ha, kita tengok sana. Mari kita payah boleh tengok ni, tempat negeri-negeri Arab sebab puak-puak besar ni duk di nu. Ha, korek bukit, tebuk bukit, pahat bukit, tepa bukit, wak rumoh untuk bertene dalamnya. Fa akhazahumus sayhatu, maka mengambil azab akan mereka itu, mereka itu kaum Samud, kaum Samud, sebab mereka derhaka pada nabi mereka, derhaka pada Nabi Saleh. As-sayhatu, oleh tepik ke daripada Jibril. Jibril tepik supo puak kaum Lut. Ha, dekat-dekat ngan subuh, dekat naik matahari, Jibril tepik, pik dah, pecoh anak telinga. Jibril ambikkan tanoh, korek tanoh, wak naik atas langit, balik. Ja'alna 'aliyaha safilaha, balik bumi belah atas ke belah bawah dah. Turun bawah, bawah naik ke atas, remah turun. Sebab tu mati mereka itu dekat-dekat mati, berkelam kabut, tercengeng mereka, kerana jadi gini ni bumi gepa ni. Ha, deh. Supo dengan puak ni, mengazab mereka oleh tepik ke Jibril, musbihina. Hala kaunihim musbihina. Hal keadaan mereka itu mana? Duk berpagi-pagi tak khabar. Ha, sebab tu nak menaso gapo, nak azab gapo, semua dekat-dekat waktu subuh weh. Bila musbihin? Waqtas sabah, yakni pada waktu berpagi-pagi. Ha, menaso mereko pado waktu pagi, tengok deh. Kalu ore nok kepung rumoh supo nah, polis, dadu, tahe nok kepung pun kak-kak subuh sebab kito leno tido tak kaba. Pah tu balo nok turun pun tiko tu. Rahmat nok turun pun tiko tu. Ha, sebab tu kito tak leh duk wak sedak sangat. Nah, sedak palo ni Tuhe nok ribut sokmo lah ni. Ha, mari dulu, ha, banyok ano, balik ko tu, balik cabut rumoh-rumoh beh. Ha, rumoh kito tak keno pondok kito, koda bato yo. Cabut nah lang gapo. Ha, mekuk-mekuk seti duo pak limo habih doh lah. Baru ni te die habih licing, habih pengana, habih tue tak dok keno, mek ore tak dok keno upoh ore nak die paka, nah Tuhe paka, nah seroh selalu paka peranak, paka kutik bawoh halus ni. Ha ni, sebab tu Tuhe nok wak balo, nok turun balo ni, yo tak turun waktu male sangat, yo turun kat-kat ngan subuh. Sebab tu kito tu jange duk lampaui sangat, koda-koda lah kito keno pikir wi banyok-banyok. Ha, sebab balo yo mari tak royak kito ni, yo tak royak, "Hei, ku nok mari, mu jago dah." Yo tak royak. Ha, puok mu tido tagi mu jago dah, kato ribut nok mari, tak dok royak. Pasti kato bumi nok ngekoh, yo tak dok royak gak. Yo mari, yo nok mari. Ai boh, kaba kito duk tido tak kaba, ai turun bukit gung, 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 hatai rumoh kito. Kaba-kaba kito duk dale ai dah. Mace mano? Yo tak dok royak kito eh. Tuhe nok datangke azab, yo tak dok royak. Nah, tengok supo puok ni. Tuhe ko lah, duk dale bukit doh, teramai bukit yang kukuh, Tuhe hata mari malaikat ni, azab mereko itu oleh tepikke bagi malaikat, pah tu waktu subuh. Tengok. فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فما أغنى, mako tidok terkayo ataupun tidok buleh menolok. Itu فما أغنى dengan فما دفع. Mako tiado buleh menolok. Ha, tiado buleh menyekati, mako tidok terkayo عنهم, daripado mereko itu, daripado kaum Samud. Ha, kaum Samud. Tidok buleh menolok, tidok buleh mengkayo daripado kaum Samud ni العذاب, oleh azab. Tidok terkayo, tidok tertolok daripado mereko itu kaum Samud oleh azab. Nok tolok tak leh. Bahke mereko tu korek bukit sebagai rumoh dah untuk teraman, untuk sentoso. Tapi azab mari tu nok tolok tak leh. Soro tepikke daripado Jibril masuk le guo-guo mereko. Dale rumoh mereko sapa pecoh nok telingo mereko. Nok sekat tak leh. Ha, deh. فما أغنى أي دفع عنهم العذاب ما كانوا يكسبون. Barang yang telah ado mereko itu يكسبون. Ha, yang berusaho mereko itu duk derhako kepado Nabi Saleh. Gapo ما أغنى؟ Ha, دفع عنهم العذاب. Bare yang tidok buleh menolok pado mereko itu azab, yang gapo? Azab tu ما كانوا يكسبون, bare yang mereko itu usaho. Sebab tu Tuhe kato, ظهر الفساد في الأرض بما كسبت أيدي الناس. Semuo duk punoh atah muko bumi ni sebab tange-tange manusio. Sebab gapo? Usaho-usaho manusio. Manusio duk usaho wi bumi ni punoh, ha. Tengok tak punoh nah, cubo kito tengok dale keda. Dulu tak dok puak, jale molek, lari molek. Lah ni mung tamung tinggi, ku tamung tinggi. Pakak duk berebut samo nok pakak tinggi. Pah tu katuk lube ai, pah tengok kawase สทิงน้อย. Ore panggil น้ำท่วมเยอะที่สุดในkawase สทิงน้อย. Lah ni ore panggil kerajae duk pikir nok wak lagu mano. Wak mano mung tamung, ku tamung, ku nok tinggi, nok tinggi ado mung lagi. Sapa jale ai katuk bilicing. Ni kan, ظهر الفساد في الأرض بما كسبت أيدي الناس. Punoh muko bumi denge sebab usaho-usaho manusio. Pah bising. Nah, tu masalah tanoh. Pah tengok Pang Buloh tak dok saloh po. Hanyo gi ambek dio wak tuke ganjo. Saloh dio. Buloh Teku tak dok wak po, puok ni ambek tuke, wak isak ganjo. Pro, pro, pro. Klok, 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 klok. Nah. Keno tak? Sebab tange manusio tak? Sebab tange manusio. Batu keno masuk nerako sebab apo? Sebab manusio gi pang, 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 buat tokong. Pah tu pakak gi semboh. Pah tu punoh batu gi masuk nerako sebab sapo? Sebab tange-tange manusio. Nah tak? Ha, deh. Kade-kade yo punoh, yo kenak, yo banyok, yo lah kenak muko bumi Tuhe. Yo lah kenak masalah-masalah Allah Taala. Deh ke? Ha, tengok. Gapo dio ما كانوا يكسبون من بناء الحصون, daripado membinokan koto-koto. Ha, deh. وجمع الأموال, dan mengkupu akan harto-harto. Sebab tu binaso mereko, pakak wak lah bino besar-besar, korekkan bukit begitu ni, pakak bertewah, pah tu pakak mengupukan akan harto-harto, ha, pakak bertewah. Sapa lupo Allah Taala, lalai tak dengarkan pesen ni daripado Nabi Saleh, sebab tu binaso mereko, sebab mereko saat ni derhako kepado Allah Taala. Tengok. Kemudie syarah ayat dah. Ha, syarah ayat. Ha, syarah ayat weh. Ha, tulih dah. Ayat, nah, Tuhe katonyo gapo dio? Ha. Qauluhu ta'ala, nah. Walaqad kadzdzaba ashabu, nah, gapo, al-hijri. Ha, sukkan, penduduk-penduduk, nah, Wadi Al-Hijri. Ha, carok-carok yang berbanyak gapo? Yang batu-batu. Al-Hijri, carok-carok yang di kawasan Al-Hijr. Ha, yang berbatu saat itu dah. Salihan. Yo bakik bahang Nabi Saleh. Nah. Alaihi salam. Alaihi salam. Lepah tu dio saat ni tu wahum Samud. Daripado puak Samud. Nah, kumpule Samud ni dikatokan kumpule bagi Nabi Saleh. Fakanu Fakanu, nah, mako ado mereko itu nge Nabi Saleh tu bakik bahang mereko. Mukadzdzibina, tulih dah. Aming. Nampak tulih dah, Aming? Likullil mursalin. Nuwa kota tulih Nuwa. Li'anna man kadzdzaba. Li'anna man kadzdzaba rusulan, akan satu rasul. Ha, dio bakikkan satu nabi, dio bohong satu nabi. Ha, dio bakik satu nabi tu kato bohong, nabi tu buke nabi. Faqad kadzdzaba al-anbiya, semuo, makno tu dio bakik bohong satu nabi, seolah-olah dio bakik bohong semuo nabi. Ha, dah semuo nabi dio bakik bohong dah. Kerano wa li'annahum, kerano nabi-nabi ni ala dinin wahidin, di atah ugamo yang tunggal, ugamo yang satu. Ha, dah. Puak nabi-nabi ni bersepakai dengan ugamo yang tunggal, ugamo yang satu. Pah tu Tuhe kato laginyo, nah, wa qauluhu ta'ala, katonyo, wa ataina ayatina. Ayat kami, makno kan, dah. Wa ataina qauma Salih. Ayatina, ayat kami ad-dallati ala sihhati ma ja'ahum bihi Salihun minal haqqi, daripada kebenaran. Wa min jumlatiha an-naqah, ialah unto. Ha, an-naqah unto. Unto meroh. Falam ya'tabiru wa kanu anha, ha, anha tu mu'ridin. Mubta'idina. Jauh mereka itu. Ha, tengok tok kale, nah, gapo dio ni Allah Taala kato ni, Allah Taala firman tengok. Ha, dah, walaqad kadzdzaba ashabul hijri. Dan telah bakik dusta oleh puak-puak yang ada di kawasan Al-Hijr. Ha, Hijr ni satu ore panggil Hijr ni asalnyo ore-ore yang mempunyai lube. Ha, asal Al-Hijr ni ore panggil ore yang mempunyai lube gapo di Al-Hijr, asal setengoh Hijr tu pakai makno poho apo ado. Dah, Hijr ni makno tu bilik. Ha, ore yang mempunyai bilik yakni mereko yang menebuk dan mengorek akan bukit-bukit wak bilik mereko, bilik tidur mereko, bilik masok mereko tu nah, ashabul hijri, ha, yakni daripado orang-orang yang mempunyai bilik ialah di celah-celah batu, di bukit-bukit mereko mengorek. Kemudian ai walaqad kazzabash sukkanu, dan sesungguh telah bakik bohong. Dah. Ha, bakik bohong gapo dio? Sukkan. Ni. Walaqad kadzdzaba, sesungguh bakik bohonglah penduduk-penduduk sukkanu Wadil Hijri. Penduduk sukkan, yakni penduduk. Penduduk-penduduk yang ado di kawase carok yang berpunyai carok sano tu berlube dan berbilik dan ado batu-batu di kawase tu, penduduk-penduduk daripado kawase Al-Hijr, ado bilik, ado batu kawase tu. Salihan, dio bakik bohong akan Nabi Saleh alaihimussalatu wassalam. Wahum, sapo dio sukkan Wadil Hijr, orang yang mempunyai duk penduduk mereko itu di kawase carok-carok yang ado di tepi itu berlube-lube, yang berbilik-bilik, carok tengoh, wak bilik mereko itu kawase bukit. Wahum Samud, fakanu, mako ado mereko itu bidzalikan nabiyyil Saleh, mukadzdzibina, bakik dusto mereko itu, likullil mursalin, bagi semuo rasul-rasul mereko. Jadi mereko tu bakik bohong Nabi Saleh, jadi seolah mereko tu bakik bohong semuo rasul. Kerano Nabi Saleh daripado Nabiyullah wa Rasulullah, yo bakik bohong Nabi Saleh sore Rasulullah, Nabi Saleh sore dan Nabi Saleh satu Rasulullah, seolah-olah dio bakik semuo daripado nabi-nabi Allah dan Rasul Allah. Li'anna man kadzdzaba nabiyyan, kerano bahawo mereko yang bakik bohong satu nabi, faqad kadzdzabal anbiya'a kulluhum, seolah mako sesungguh dio tu bakik bohong semuo daripado nabi-nabi. Kerano apo? Li'annahum, kerano nabi-nabi ni ala dinin wahidin, di atah ugamo yang satu. Ha, sebab tu kalu kito bakik bohong tok guru, tok guru sebenar lah. Seolah kito bakik bohong semuo tok guru. Ha, kerano tok guru semuo tu ore panggil di atah jale Nabi. Mako kalu kito bakik bohong tok guru, seolah kito tu bohong semuo tok guru. Ha, mako puak ni bakik bohong Nabi Saleh, seolah mereko itu bakik bohong semuo daripado paro-paro nabi. Wa ataina ayatina, nah, wa ataina qauma Salihin ayatina. Kami beri akan puak kumpule Nabi Luh dan Nabi Saleh, kami beri kepado kaum dio puak Nabi Saleh ni, ayatina, akan ayat kami. Ayat mano? Ad-dallati ala sihhati ma ja'ahum bihi Salihun. Ya, ayat ni, tando ni, yang tunjuk di atah sahnyo dan benarnyo dan sempurnonyo ma ja'ahum bihi, bare yang wak date akan mereko itu akan kaum Saleh. Ha, bare yang wak date akan mereko itu akan kaum Saleh, bihi, dengan ma, Salihun, oleh Nabi Saleh. Gapo bare yang wak date akan mereko itu akan kaum Saleh dengan dio dengan bare oleh Nabi Saleh? Gapo dio ma? Minal haqqi, daripado bendo kebenare. Makno kato kami date doh ayat-ayat tando di atah kekuasae kami, yang tunjuknyo di atah sahnyo, benarnyo, sempurnonyo bare yang wak date mereko itu dengan bare oleh Nabi Saleh tu benar doh. Tapi mereko itu tok cayo, mereko itu bakik bohong. Wa min jumlatiha, dan setengoh daripadonyo, daripado ayatina, an-naqatu, ialah uto yang keluar tubik daripado batu, hok Nabi Saleh tu gode dan pukul. Falam ya'tabiru biha, mereko tok ambik iktibar, tok ambik kiro, tok ambik mikir, biha, dengan dio, dengan an-naqah, ataupun ma ja'ahum bihi Salihun, tok mikir, tok wak kiro, tok wak peduli. Wa kanu anha, dan ado mereko itu daripado ayatina, daripado ayat kami ni, mubta'idin, jauh mereko itu. Ha, lagi pulo mu'ridin, berpaling mereko itu dan tok peduli mereko itu daripado ayat kami. Ayatina, mereko tok peduli pokok itu lah ni lah. Ulamo-ulamo royak gapo, wak tok pado, wak tok peduli, gedung balok Allah Taala, nok wak guano, gi moh tok guru mitok doa lah, mitok selamat kami daripado balok. Baru bergaduh. Supo puak Bani Israel, dio tokse cayo dengan Taurat yang turun kepado Nabi apo? Nabi Musa alaihissalam. Tuhe kato, "Khuzu, ambiklah olehmu, hei puak Bani Israel, akan Taurat." Tokse, tok mboh, tok mboh cayo ngan Musa. Kama dio Allah Taala kato, "Hei Jibril, mung gi korek bukit Tursina, mung gi korek bukit Tursina, remah tah palo puak Bani Israel." Baru nok cayo, baru nok berime dengan Nabi Musa dengan kitab Taurat, apabilo Allah Taala titoh kepado Jibril nok korek bukit, nok ambik bukit Tursina, gi remah tah Bani Israel. Setaro tu weh. Atau puak kerah peruk ni takdok roh lah. Deh, puak kerah peruk mato hati buto, buto hati ni, tahu nok royak. Deh. Ha, royak gapo tok cayo, royak gapo tok mikir deh. Wa ma khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Ha, tengok. Wa ma khalaqna, dan tidak mencipta oleh Kami, tidak menimbul oleh Kami, tidak menjadi oleh Kami daripada tak dok kepada ado. Dulu tak dok, lepas tu Kami mengado, Kami menimbul. Tiada menjadi oleh Kami manafi'a as-samawati wal ard, akan tujuh petala langit dan tujuh petala bumi. Kami tak menjadikan tujuh petala langit, petala bumi. Ha deh. Wa ma bainahuma, dan barang. Ha, barang tu yang ado, yang sabit bainahuma. Wa ma bainahuma, wa ma sabata bainahuma. Barang yang sabit di celah-celah keduonyo, keduo as-samawati wal ard. Pehe ni? Ni bagi celah ni. Lata. Ni rasuk lata. Lepas tu ni kito kato gapo ni? Ni kito duk boh ni, ore panggil gapo ni? Ni ore panggil mozek. Mako celah ni. Ha, celah ni tak dok, ni cang tak jadi ni. Tuhe tak dok jadi di antaro. Hok Tuhe jadi bare duk celah tu, celah langit tu. Daripado bule, daripado bite, daripado matahari, daripado awe, burung laye duk tubik tu bare Tuhe jadi. Tuhe jadi kato langit, jadikan bumi, wa ma bainahuma, bare duk celah. Adopun di celah, di antaro, hok tu Tuhe tak jadi. Supo ni, hok ni cang jadinyo, gapo? Rasuk, lepas tu rasuk labu, lepas tu boh lata. Bawoh jadi semen, jadi mozek. Mako celah ni ni cang cari dak? Ni cang jadi dak? Tapi ni cang tak dok menjadi. Tapi apabilo wak barang di antaronyo, dak kan kito kato, wakkan masalah rasuk, rasuk labu, rasuk besar, lepas tu buatkan lata, buatkan semen, mako celah ni yo buleh sendiri. Tanyo ni cang wak dak celah ni? Ni cang tak dok wak. Ni cang tak wak ni. Cubo gi tanyo toke, toke wak dak? Ha, supo gi toto lube ni. Hok ni cang wak, toke wak wak. Lube ni toke wak dak? Toke wak plastik, lepas tu bersifat dengan bulatan, lepas tu celah ni toke wak dak? Tapi maksud nak celah ni sebab nak wak tudung. Tapi toke jadi dak? Toke jadi plastik ni yo. Lepas tu Allah Ta'ala menjadikan tujuh petala langit. Jadi tujuh petala bumi. Lepas tu jadi barang di antaronyo. Bare di celah-celahnyo. Daripado matahari, bule, bite, burung laye duk terbe, burung siwoh duk terbe, lepas tu cik awe, uje. Ha, semuo tu bare Tuhe jadi. Deh. Wa ma khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma, Kami tak menjadi illa bil haqq, melainkan dengan kebenare. Buke Tuhe kato ku jadi langit dan bumi wak main-main ni. Tuhe jadi wak main-main, Tuhe puah duk sajo. Tak keno mung tu. Wal iyazubillah. Tuhe wak langit suruh kito mikir, wak bumi suruh kito mikir, wak matahari suruh kito mikir, wak bule suruh kito mikir, wak air lak duk gelombe syah, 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 tak dok bereti-bereti. Semenjak daripado jadi sapa la ni, air mok tak bereti. Suruh memikir dak? Mikir, nok yak tak air mok duk naik turun, naik turun. Kerano apo? Ini untuk nok wi air tu tak punoh. Air mano masuk le tak punoh, air mok tu duk gelombe, gelombe, gelulung, gelulung tu. Sapo yo jadi? Allah. Lepas tu gelulung air mok dan masing yo dale, masuklah air gapo yo tak punoh air tu. Suruh kito mikir. Lepas tu Tuhe jadi apo? Jadi cerik, jadi ibu labo, jadi ibu labi, jadi toke, jadi karung, jadi cicok, semuo ado hikmah. Tuhe jadi cicok, suruh kito bunuh. Bunuh seko sekali, nah sekali go pak, gemah, bau, mapuh buleh 100 palo. Toke, toke tak leh bunuh gaduh-gaduh. Cicok mu bunuh gaduh-gaduh buleh. Tapi karung, karung mu tak leh bunuh sebab karung tulung sapuh tapak kaki Nabi tiko lari ngan Abu Bakar. Cicok, cicok, cok, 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 cok. Noh, kafir, Nabi duk dale Guo Hiro. Nabi duk dale Guo Sur. Cicok duk royak, cak, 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 cak. Noh, Muhammad duk dale guo. Abu Bakar duk dale guo. Sebab tu cicok sunat kito bunuh. Dah. Ha, semuo suruh mikir, suruh mikir. Semuo tu keno mikir. Dah illa bil haq. Wa innas sa'ata la'atiyatun. Dan sesungguh hari kiamat tu, sa'ah tu makno tu al-qiyamah tu. Wa innas sa'ata, dan sesungguh hari kiamat. Sebab tu kiamat ado makno yaumul qiyamah, ado makno yaumus sa'ah, ado yaumul qari'ah, ado yaumul haqqatu mal haqqah. Namo kiamat hok sebut dale Quran semuo tak silap ingat lebih kure dale 300 namo duk sebut dale Quran. Kemudian wa innas sa'ah, dan sesungguh hari kiamat ni, la'atiyatun, sesungguh datang iyo, iyo hari kiamat. Ha, hari kiamat tu akan date. Mako apabilo sebut kato lagi akan date, bendo tu dekat. Sebab Nabi kato, kullu atin qarib, tiap-tiap bendo yang date, date, yo ko dekat, yo buke ko jauh. Ha, supayo kito nok gi Bakok, ko dok gi, ko dok gi deh. Misalnyo jale 10 kilo, ko dekat daripado 20 kilo. Dulu 1300, la ni naik dah 300. Ado lagi 1000, ko dekat. Ha, mako kiamat pun lagu tu, ko date, ko date, ko dekat. Lagi pulo, la mahalata, tiado jenih tepak kito nok buleh lari, tak leh dah. Tak dok peluwe doh, depo bilo yo mari, tak dok peluwe doh bagi kito lari. Fayujaza kullu ahadin, mako dibalah oleh Allah Taala akan tiap-tiap sore, bi amalihi, dengan amalannyo, amale bagi sore dibalah. Apabilo sapa kiamat dibalahkan dio sekadar tu dulu. Ha, buko beko sikit lah, tengok tak dok, tengok be kito. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, tengok dah. Dan pulo katonyo, dah, kato gano dah tengok. Wa rawa aidan, dan telah meriwayat ia. Ia Ime Nawawi lagi. Ime Nawawi ke pia ni? Al-Baihaqi. Wa rawa, dan telah meriwayatlah ia, ia Al-Baihaqi aidan kama rawahul Baihaqi. Ha, seperti mano meriwayat akan dia oleh Baihaqi, khabara man sallal maghriba wal isya fi jama'atin hatta yanqadiya syahru Ramadan, maka orang ni dapat juga malam Lailatul Qadar. Ha, deh. Wa rawa ay rawa Al-Baihaqi aidan ay kama rawahul Baihaqi, katanya. Man syahidal isya al-akhirata fi jama'atin min Ramadana. Barang siapo yang hadir ia, syahida makna hadir. Man syahida, barang siapo yang hadir ia, al-isya al-akhirah, akan salat al-isya, yakni akan semaye isya al-akhirah yang terakhir. Kama dio hadir maye isya, fi jama'atin, di dale keadae jemaoh lah. Ha, maye isya yang terakhir, keadaan dia semaye terakhir, male terakhir, di dale keadaan dia jemaah, min Ramadan, daripada bulan Ramadan. Makna kata male ni male 29, maka dia datangkan semaye isya. Maye isya yang terakhir daripada bulan Ramadan, keadaan dia tu berjemaah. Faqad adraka lailatal qadri, maka sesungguh mendapatlah ia, ia man syahida al-isya al-akhirah lailatal qadri. Ore ni yo terdapatkan male Lailatul Qadar. Walaupun yo tak jupo dengan air penuh lago, walaupun yo tak jupo dengan pakayu bokok kepada air, sujud pada air, dok. Ha, semua ore dulu kadang melok cerito, yo tu yo buah, yo karuk. Yo jale male gi mang kaso joli yo lah. Ha, mako male tu yo pun dah masuk kecing di satu tepak tu, yo ambik kain, nah, kan lepah yo tok tah pakayu tu. Pah esok yo nok gi ambik lah kain yo tu, ingat, ha, kain ku lupo di pakayu. Tengok pagi esok napok duk codong nu di atah pokok kayu nu. Male yo tok bawah ni yo. Pagi esok nu, pakayu tu bengoh naik semula. Duk atah pocok nu. Ha, ni nok royak tu, male Lailatul Qadar, air tu nok royak tu gapo? Male tu turun oleh para-para malaikat, turun oleh ruh, tanazzalul malaikatu war-ruh fiha bi izni rabbihim. Turun para-para malaikat dan ruh-ruh. Ha, dah turun, maka pakayu semua sujud pada apa nah? Male Lailatul Qadar. Maka ore semaye isya pada waktu male terakhir daripada bulan Ramadan, ore ni terdapat pahala Lailatul Qadar. Wa syazza man za'ama annaha lailatun nisfi min Sya'ban. Dan syak, gapo, wa syazza, dan terasing. Ha, dan terpecah. Baik tak? Wa syazza, dan terpecah. Man za'ama, mereka yang menyeka. Apa za'ama? Ai bi ghairi dalilin. Sebut tak za'ama, yakni seorang mendatai masalah tanpa dalil ataupun tidak dalil. Ha, gitu. Wa syazza, dan terpecah oleh mereka za'ama, yang menyeka lah ia man. Ai bi ghairi dalilin, dengan tak ada dalil. Annaha, bahawasanya nyo Lailatul Qadri tu, Lailatul Qadar ni, lailatun nisfi min Sya'ban, ialah kena kepada male nisfu Sya'ban. Ha, tu ore panggil mereka yang menyeka lagu tu, tu ore panggil tak dak dalil tu, tak dak cakap pekecek tu ore panggil tak dak tepak sandar, tak dak tepak sanad ore panggil. Ha, kata male Lailatul Qadar tu male nisfu Sya'ban tu dah silap jauh dia qadar tu dulu. Kama dikata tatimmatun yusannu i'tikafu kulli waqtin wa huwa lubsun fauqa qadri tuma'ninatis salah. Sekat tu dulu. Ha, qadar tu, lepas tu nah kita male esok ni nak mula zangi pok ni semua. Nah, ha, lepas pada ni kita nak bagi dah, bagi kumpulan. Lepas tu nak wide cara pok tuo cara sorak lalu dah, male esok nak mula zangi. Ha, bulan lagi, bulan nah tak sapa sebulan molek kita akan nak jalan maulud. Ha, nak jalan maulud, lepas tu nak bagi sai, tahun ni kok mano, kok mano. Nah, dia sorak tengok dulu lah. Nah, male esok bakal mula. Nah, esok nak mula zangi, lepas dah ngapa syak tu, kita tangguh kitab seta supaya nak mengaji, nak belajar akan zangi kita untuk latih masa bulan Rabiul Awal tak hapa sebulan dah. Ha, kita nak turun dalam medan, orang panggil ภาคปฏิบัติ. Ha, lo ni kita duk mengaji, kita duk belajar, dan sikit lagi kita nak turun pada bab, nah, bab tatbiqi, yakni ภาคปฏิบัติ. Nah, Ha, nok wak kijo, nok jupo ore kapung, nok kecek ore kapung, nok wak zangi rumoh ke rumoh. Ha, sebab ni, satu kijo kito, ni satu ore panggil program pondok hok paling besar sekali, lepah tu modal semuo hok kito wak kijo pondok, hok habih puluh-puluh juto doh ni, daripado salah satu modal yang paling besar, duit yang paling banyok, ialah yang kito dapat daripado duit Maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semuo hok demo dok tengok ni salah satu hok besar sekali, modal ore panggil dakhmun yang besar tu daripado duit maulud. Nah, petang ni kito ci buleh, wi buleh 1,000 woh lebih baru ni. Lepah tu kalu 1,000 woh lebih, insya-Allah kito jale baru ni deh. Ha, kito wak naik แพ pulok keno. Nah, kalu nak usaho. Ha, tang ni kito dok se nak doh kok nak kok sto, nak kok dok se doh yo. Atah ni kito dok cek modal nak pakai beratus ribu, gi 2 hari pakai modal 100 ribu, ไม่คุ้ม. Pah kito gi sini ni modal kito 40-50 ribu, 60 ribu buleh duk setepak, pok kito buleh duk sekali, buleh make sekali, buleh mak ai tujung, ai lopak lah nenyo ikut lah. Tengoh-tengoh tu lopak sapa cabutkan keluar belah dale pun doh ni. Ha ni. Pah pok kito suko buleh duk sekali, mai sekali, lepah tu kito buleh mek tengok. Tahun ni mek tigo te ke apo te, tapi syarat 1,000 nak kota. Ha, usaho. Nah, royak bele-bele doh. Ha, insya-Allah tahun ni buleh di lebih keno kito tak tahu deh ni tahun ni deh. Nah. Ha, dio pun dekat keno molek dio molek ni. Ha, deh. Doa wi buleh banyok, buleh juto ni tahun ni juto lebih deh. Ha, buleh juto lebih ni kito nok sudoh sejik kito doh. Nah, tapi duit ado lagi. Nah, sejik pun tak banyok doh. Nah, apo buleh duit ni kito duk musing duit hok dulu tak habih lagi. Hari hok baru, ha, kito buleh wak kijo. Ha, wak kijo nok naik pagar, naik gapo lagi lepah doh ni. Ha, insya-Allah deh. Ha, kada tu nok royak male ni, male esok kito nok mula. Deh, caro lu deh, sorak lu doh. Lepah tu bagi sai gapo, kemo kecek nah. Ha, cek kada tu dulu male ni. Ha, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran tayyiban mubarakan. اللهم أغننا بالعلم، أكرمنا وجمال، اللهم إنا وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. وصلى الله وسلم وعلى آله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعني، insya-Allah.